Nakumpleto na ang konstruksyon ng 1 billion Hibulangan Small Reservoir Irrigation Project Havilya Balita. Andam nagyapon ini nga ma-turnover hamong to para mga parag-uma. So mala National Irrigation Administration o kunya gindisenyo ang proyekto agod i-cover ang 2,750 hektarya hinto na nga magkakahatag yapon in water irrigation ha 1,820 nga parag-uma han Vilyaba kanangga ngan matag-om naging kukonsidera nga rice production town sa Leyte. Kaso pa ini kintagan himbulig pinansyal ito ng mga residente nga maapektaran ang proyekto samtang kinbalin na ito mga naapektaran nga utility people or poles sugad man iton poste hing kuryente nga telecommunication lines ha SAKOB naman iton project area. Magtutukod naman ang Technical Education and Skill Development Authority o TESDA in 172.14 million Innovation Center ha siyudad itong Tacloban. Naging punduhan itong Asian Development Bank o kon ADP nga panuyo makapag-produce in skilled workers Eastern Visayas. Yan disenyo ang pasilidad agod mapaupay ang Technical Vocational Skills Development ha welding, steel fabrication, and farm mechanization nga makikita-an na TESDA Regional Office Complex nga nakatalaan makompleto September tuig 2026. So malakan TESDA Director General Jose Francisco Benetes mababaton ang proyekto an kakulangan ito maginanglanon nga tools daan nga machinery ngan limited support services agriculture sector ha rehiyon. Imbestigaran na yanahan Santa Fe Municipal Police Station ang pagkamatayan sa senior citizen ha barangay Gapas, Santa Fe, Leyte. Keng kilalang biktima ng alias Herme Paalo, stall owner or store owner ngan residente naman hanma o nga lugar. So malahan na Santa Fe PNP nakita ng biktima nga wala na kinabuhi ha salog han iya SARI-SARI store nga nag-angkon inihing grabe nga head injury tungod nga mabugat nga butang ngan pira nga kasamdan na yatiyan. Labot na ini, narikorong nirgiha, babaw nga partihan sa ba, ang usa nga sundang nga posible ginamit itong krimen. Ginranan lawas ang biktima Leyte Provincial Hospital para naman hiton eksaminasyon. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.